Helo, Jean ydw i, Jean Evans, a mae nghysylltiad i efo'r deillion yn mynd nôl i ganol yr 80au. Dwi wedi bod yn dod i fewn i ddarllen llyfrau llafar am flynyddoedd, ond y symboliad oedd mynd gyda merched y wawr i ben wythnos yn Gaerfyrddin a'r wraig wadd oedd Rhian Evans a oedd ei hun yn dall, a mi nath ei annog yr aelodau i wirfoddoli i ddod i ddarllen i'r deillion, ac nes i feddwl, wel mae hwnna'n rhywbeth fedra i gyfrannu eto. A fe sy'n mynychu am flynyddoedd jyst i ddarllen llyfrau llafar. Ond un diwrnod dyma fi'n cael galwad ffôn a gofyn a fyddwn ni fod nhw'n dod i fewn am ryw 2 wythnos i helpu am bod y person oedd yng ngofal y llyfrau llafar yn sâl. A mi ath y 2 wythnos i 8 mlynedd. A braf oedd cael gweithio yn 2 yr wythnos gyda'r Gymdeithas. Dwi'n meddwl bod y gwaith mae'r tîm yn ei wneud, a tîm ydynol, dim unigolion, ond tîm yn amhrisiadwy. Mae'r gwasanaeth maen nhw'n rhoi i'r deillion does dim tebyg iddo. Dwi'n edmygu nhw'n fawr iawn ac yn dymuno pob mae nhw'n mynd yn bras gamu ymlaen i'r dyfodol gyda'r offer a technoleg newydd. Maen nhw i'w cefnogi bob cam. Diolch amdanyn nhw a diolch am y cŵn tywys hefyd sydd o gymorth, ond mae'r darllen, yn enwedig darllen llyfrau Cymraeg, mae angen gwirfoddolwyr i ddarllen y llyfrau, ac os yn bosib y llyfrau sydd yn gynhenid Gymraeg, ond mae pob un gwasanaeth yn werth ei roi.